Naaiv zorqv yie, meih mbuo mienh muoz doic, laengz jeiv nyei yietc dauh nziex, meih tov yie doqc naaiv Tin Deic Douh Sou da'yietv zaang daaih bun meih zuotc nor. Yie doqc yiem naaiv yaac an jienv bun mbuo lungh ndiev mbuo Iu-Mienh, gorngv Iu-Mienh waac wuov deix, mbuo hiuv duqv Iu-Mienh waac nyei wuov deix wuov, mbuo caux jienv yie muangx naaiv deix Ging-Sou, naaiv douc Ging-Sou. Naaiv yiem mbuo nyei Ging-Sou meih mbuo kuaai yiem wuov da'nyeic wuov pin oc. Aeqv, maaih wuov ninh nyei biux mengh waac fai porv mengh nyei waac nor yie mv doqc aqv. Yie doqc naaiv jiex daaih yie doqc nuqv jienv Ging-Sou doqc jienv mingh, yie haiz yaac mv mbietc bun yie, baac hiuv duqv gorngv mbuo doqc nyei mienh, mbuo hoqc nyei mienh hiuv duqv mbuo haiz mbietc nyei fai maiv mbietc. Yie ganh nor yie haiz mv mbietc. Aeqv, zoux daaih yaac mv nzang mv mengh, zieqv mv duqv. Maaih deix yaac nuqv mv ziangx lo haic. Aeqv, yietc binc mangc wuov điện thoại fai phone naaiv yietc binc mangc nzaangc nor haiz mv mbietc bun yie. Aeqv, ih muonz yie longc naaiv computer fai laptop naaiv mbuo nyei Việt Nam nyei mienh nor yie mbuo heuc maaih laptop nor. Liuz naaiv daaih hoqc mv hiuv duqv gorngv haih zoux duqv benx nyei fai maiv benx. Se gorngv haih benx nor a'hneiv haic. Ndo wuov yie aengx longc naaiv zoux jienv mingh. Naaiv maiv zeiz kungx mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo horpc zuqc doqc hnangv, mv baac mbuo mv sienx nyei, mbuo horpc zuqc muangx, horpc zuqc zuotc. Mangc gaax se Tin-Hungh nyei waac, ninh gorngv zeix lungh zeix ndau nyei jauv hnangv haaix nor, dongh mienh douc daaih nyei gouv waac yaac zeiz nyei fai maiv zeiz. Aeqv, mbuo za'gengh maaih Tin-Hungh zeix lungh zeix ndau nyei Ziouv nyei fai mv maaih? Aeqv, naaiv mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh lengc jeiv longc jienv haic taux mbuo nyei maengc, taux mbuo sienx Tin-Hungh nyei jauv. Aeqv, mbuo oix zuqc doqc naaiv Tin Deic Douh daaih mbuo cingx daaih hiuv duqv gorngv, o, Tin-Hungh za'gengh maaih Tin-Hungh zeix lungh zeix ndau, za'gengh zien zeiz, zeiz Tin-Hungh zeix lungh zeix ndau nyei jauv nyei. Aeqv, mbuo cingx daaih mbuo haih sienx Tin-Hungh duqv wuonv. Se gorngv mbuo kungx doqc wuov ganh buonv fai siang-ngaengc waac fai hnangv nor, ninh mv maaih gorn-ndoqv taux gorngv mbuo sienx Tin-Hungh hnangv haaix nor. Aeqv, yie gorngv deix ndaangc daaih bun mbuo an jienv naaiv gorn, bun meih mbuo hiuv duqv gorngv, aeqv, Tin-Hungh zeix lungh zeix ndau se hnangv haaix nor, za'gengh mbuo sienx Yesu nyei mienh, mbuo horpc zuqc doqc naaiv Tin Deic Douh Sou nyei fai maiv zuqc doqc. Yie tov kuinx meih mbuo oix zuqc doqc naaiv Tin Deic Douh Sou daaih bun mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh zeix lungh zeix ndau yaac haic cuotv daaih. Mbuo oix zuqc doqc nyei oc, mienh muoz. Naaiv ih hnoi yie tov doqc mbuox bun ndo wuov naaiv dauh nziex, yaac caux jienv mbuo dongh wuov siang-sienx daaih wuov deix, meih mbuo yietc binc zuotc nzaangc, yietc binc zuotc ndo wuov Ging-Sou nyei eix leiz, yietc binc muangx Ging-Sou nyei leiz, bun mbuo haih hiuv duqv Ging-Sou nyei waac, Tin-Hungh nyei waac hnangv haaix nor deix oc. Aeqv, mv gorngv ndaauv aqv, tov doqc jienv mingh aqv. Yiem naaiv Tin Deic Douh, naaiv norm naaiv se Tin Deic Douh. Naaiv norm da'yietv, naaiv da'yietv naaiv se da'yietv zaang. Aeqv, gorngv taux Tin-Hungh zeix lungh zeix ndau naaiv oc, ninh gorngv mengh mengh nyei, gorngv taux Tin-Hungh zeix lungh zeix ndau. Mv jangx gorngv mv deix naaiv se Ging-Sou porv mengh nyei waac yiem naaiv oc. Naaiv mbuo yiem naaiv hnangv gorngv mbuo nyei Ging-Sou wuov ninh yiem wuov ga'ndiev juoqv. Liuz mv deix naaiv aengx maaih nyei, naaiv yaac yiem Ging-Sou nyei yiem ga'ndiev juoqv wuov, yiem mbuo nyei sou-pin nyei ga'ndiev juoqv naaiv oc. Liuz mbuo nyei Ging-Sou mbuo kuaai yiem wuov da'nyeic wuov pin naaiv dongh norm dorngx naaiv aqv oc. Naaiv Tin Deic Douh da'yietv zaang da'yietv yiemc, norm naaiv da'yietv yiemc, dimv jienv maeng nyei naaiv oc. Liuz mbuo caux jienv yie doqc oc. Dongh cor Tin-Hungh zeix lungh zeix ndau, baamh gen maiv maaih haaix nyungc mou zeiv, yaac maiv maaih yietc nyungc ga'naaiv yiem wuom gu'nguaaic mapv hmuangx nyei Tin-Hungh nyei Singx Lingh, Singx Lingh naaiv se ninh njiec naaiv ga'ndiev nyei aqv. Yiem, wuom, guh, nguaaic, youh, mingh, youh, daaih, youh daaih naaiv oc. Da'faam yiemc, naaiv jang guaaic naaiv da'nyeic yiemc naaiv norm dorngx naaiv ninh mbuo porv mengh oc. Singx Lingh, naaiv Singx Lingh fai nziaaux fai qaqv. Naaiv oc, a'leiz ninh se porv mengh gorngv Singx Lingh se a'leiz se nziaaux fai qaqv, hnangv nziaaux fai qaqv nor nyungc oc. Naaiv da'faam yiemc, Tin-Hungh gorngv, Tin-Hungh gorngv, oix zuqc maaih njang cuotv daaih. Naaiv se Ging-Sou porv mengh nyei naaiv, yiem ga'ndiev oc. Njang ziouc cuotv daaih aqv. Da'feix yiemc, Tin-Hungh buatc njang se longx nyei, yaac zorqv njang caux hmuangx bun nqoi. Da'hmz yiemc, njang ninh heuc lungh hnoi zanc, hmuangx aeqv, heuc lungh muonz zanc. Maaih lungh hmuangx yaac maaih lungh ndorm. Mangc njiec naaiv ga'ndiev deix oc. Naaiv ninh gorngv ziux, naaiv se porv mengh oc, ziux Hipv^lu Mienh funx yietc norm hnoi. Naaiv ninh se gorngv funx yietc norm hnoi nyei eix leiz hnangv mbuo ih zanc naaiv, mbuo gorngv yietc norm hnoi se maaih 24 norm ziangh hoc wuov oc. 24 dimv zong fai 24 norm ziangh hoc wuov. Ninh gorngv funx Hipv^lu Mienh funx nyei se hnangv nor funx. Yietc hnoi naaiv ninh se yietc norm hnoi se hnangv nor funx. Yiem lungh hmuangx taux lungh hmuangx naaiv se yiem hmuangx aengx mingh taux hmuangx aengx funx yietc hnoi wuov nyungc wuov oc. Naaiv se da'yietv hnoi. Da'luoqc yiemc, Tin-Hungh aengx gorngv, Oix zuqc maaih nyungc ga'naaiv zaux jienv bun nqoi guh ngoic nyei wuom caux ga'ndiev nyei wuom. Da'cietv yiemc, da'cietv dongh naaiv maengc naaiv oc, mv norm dorngx naaiv. Da'cietv yiemc mbuo Ging-Sou wuov ninh maaih jienv nyei oc. Tin-Hungh ziouc zeix cuotv wuov nyungc ga'naaiv daaih bun nqoi wuom. Maaih deix yiem wuov nyungc ga'naaiv guh ngoic, maaih deix yiem ga'ndiev ziouc za'gengh hnangv naaic. Da'betv, wuov nyungc ga'naaiv Tin-Hungh heuc lungh, maaih lungh hmuangx yaac maaih lungh ndorm. Naaiv se mbuo aengx jiex naaiv mangc mv pin oc, mangc jiex mv maengx. Yie naaiv cuotv maengx aqv. Ziux fatv deix gaax oc. Naaiv se wuov maengx jangx mbuo mangc wuov ninh gorngv naaiv se da'nyeic hnoi, da'nyeic hnoi Tin-Hungh zeix nyei ga'naaiv se hnangv nor oc. Liuz da'juov yiemc, Tin-Hungh aengx gorngv lungh ndiev nyei wuom oix zuqc gapv jienv yiem zunv yietc norm dorngx bun ndau cuotv daaih, ziouc za'gengh hnangv naaic. Da'ziepc yiemc, maiv maaih wuom nyei dorngx Tin-Hungh heuc ndau wuom. Gapv zunv nyei dorngx ninh heuc koiv. Tin-Hungh buatc se longx nyei. 11, Tin-Hungh aengx gorngv, Ndau-beih oix zuqc cuotv miev, cuotv ndiangx, se cuotv maaih nyim nyei laih miev caux ziangh biouv maaih nyim nyei ndiangx. Yietc nyungc maaih yietc nyungc nyei buonv, ziouc za'gengh hnangv naaic. 12, ndau cuotv miev se cuotv lai miev maaih nyim ziux ganh nyei buonv, yaac cuotv ziangh biouv nyei ndiangx maaih nyim ziux ganh nyei buonv. Tin-Hungh buatc se longx nyei. 13 yiemc, maaih lungh hmuangx yaac maaih lungh ndorm. Naaiv se maaih da'faam hnoi. Da'faam hnoi Tin-Hungh zeix nyei jauv se hnangv nor. 14 yiemc, Tin-Hungh gorngv, Oix zuqc maaih njang yiem gu'nguaaic lungh bun nqoi lungh hnoi zanc caux lungh muonz zanc, yaac zoux jangx-hoc biux mengh hnoi hnyangx caux gueix. Naaiv mbuo buatc yietc ninh, mbuo gorngv yietc ninh maaih biei gueix. Wuov Tin-Hungh zeix cuotv daaih hnangv nor, za'gengh longx haic bun mbuo oc. Naaiv mbuo maaih ninh, maaih gueix, maaih hnoi, maaih hmuangx, maaih njang, se dongh naaiv oc. 15, naaiv deix njang oix zuqc yiem gu'nguaaic lungh ziux lungh ndiev njang, ziouc za'gengh maaih aqv. Mv nzunc hnoi go deix oc. 16, Tin-Hungh zeix cuotv i norm domh njang maaih hlo wuov norm. Ninh bun gunv lungh hnoi zanc faix wuov norm, gunv lungh muonz zanc. Ninh aengx zeix hleix cuotv daaih. 17. Ninh bun naaiv deix njang yiem wuov lungh ziux njang ga'ndiev ndau. 18. Gunv lungh hnoi, gunv lungh muonz, bun nqoi njang caux hmuangx. Tin-Hungh buatc se longx nyei. 19. Yie oix zuqc kuaai jiex wuov maengx oc. Naaiv 19, ninh gorngv, jang 19 yiemc wuov, buatc maaih lungh oc, maaih lungh hmuangx yaac maaih lungh ndorm. Naaiv se da'feix hnoi, da'feix hnoi Tin-Hungh zeix nyei jauv se dongh naaiv oc. An fatv deix. 20 wuov yiemc, Tin-Hungh aengx gorngv, Wuom gu'nyuoz oix zuqc cuotv maaih maengc nyei ga'naaiv hiaangx daaih buangv wuom ndiev, buangv wuom ndiev, yaac oix zuqc maaih norqc yiem ndaamv-lungh ndaix mingh ndaix daaih. Ndau-beih gu'nguaaic. 21, Tin-Hungh ziouc zeix cuotv yiem kuaaiv hlo haic nyei domh mbiauz caux nyungc-nyungc yiem wuom maaih maengc nyei haih dongz nyei yienh. Guanh yienc guanh nyei ga'naaiv, yienc nyungc maaih yienc nyungc nyei buonv. Ninh yaac zeix cuotv nyungc-nyungc norqc, yienc nyungc maaih yienc nyungc nyei buonv. Tin-Hungh buatc se longx nyei. 22, Tin-Hungh buang waac bun naaiv deix yietc zungv ga'naaiv. Ninh gorngv, Oix zuqc hiaangx daaih buangv kuaaiv nor, yaac oix zuqc hiaangx daaih yiem lungh ndiev. 23 yiemc, maaih lungh hmuangx yaac maaih lungh ndorm. Naaiv se da'hmz hnoi. 24 yiemc. Tin-Hungh aengx gorngv, Ndau beih oix zuqc cuotv nyungc-nyungc maaih maengc nyei ga'naaiv, saeng-kuv, hieh zoih caux nyungc-nyungc nyorng ndau nyei ga'naaiv, yienc nyungc maaih yienc nyungc nyei buonv, ziouc za'gengh maaih aqv. 25. Tin-Hungh zeix cuotv hieh zoih caux saeng-kuv, yienc nyungc maaih yienc nyungc nyei buonv caux nyungc-nyungc nyorng ndau beih nyei ga'naaiv, yienc nyungc ziux yienc nyungc nyei buonv. Tin-Hungh buatc se longx nyei. 26. 26 yiemc. Tin-Hungh aengx gorngv, Mbuo oix zuqc ziux mbuo nyei fangx zeiv zeix mienh daaih. Cuotv maengx. Naaiv oc, Tin-Hungh gorngv ninh ganh ziux ninh ganh nyei fangx, mangc jienv ninh ganh nyei fangx zeix mienh daaih oc. Naaiv zeix mienh daaih, zuangv mbuo yaac hnangv mbuo nor. Naaiv deix se Ging-Sou porv mengh nyei waac yiem naaiv oc. Liuz, bun ninh mbuo gunv kuaaiv gu'nyuoz nyei mbiauz, yiem ndaamv-lungh nyei norqc, nyungc-nyungc saeng-kuv yaac gunv nyungc-nyungc nyorng ndau beih nyei ga'naaiv. Naaiv se gorngv deix oc. Naaiv Tin-Hungh zeix cuotv mv deix yietc zungv ga'naaiv maanc muonc, nyungc-nyungc maaih maengc nyei ga'naaiv daaih, mv baac mv maaih mienh gunv oc, mv maaih mienh gunv deix ga'naaiv. Cuotv mv deix ga'naaiv naaiv ninh buatc maiv haih zeix, maiv haih haiz ninh mbuo ganh gunv duqv ninh mbuo ganh. Liuz aeqv, Tin-Hungh bun zeix ziux ninh nyei fangx zeiv mangc jienv ninh ganh. Ninh gorngv, wuov ninh hiuv duqv, ninh mv zeiz mangc, mv baac ninh hiuv duqv gorngv ninh ganh nyei fangx zeiv hnangv haaix nor nyei. Liuz aeqv, ninh ei jienv ninh nyei fangx zeix cuotv mbuo mienh daaih, zeix cuotv mbuo mienh daaih bun gunv naaiv deix ga'naaiv, bun gunv naaiv deix wuom-ndiev nyei ga'naaiv, yiem ndaamv-lungh norqc nauz ndaaix guaix ndaamv-lungh nyei ga'naaiv, nyorng ndau beih nyei ga'naaiv. Tin-Hungh gorngv ninh oix bun mbuo gunv naaiv deix ga'naaiv, yaac nzipc dongh ninh zeix daaih mv deix laih miev fai nyungc-nyungc ga'naaiv, ndeic-biouv fai nyanc hopv nyei ga'naaiv oc. Liuz yiem naaiv 27 yiemc ninh gorngv nor, Tin-Hungh ziouc ziux ninh ganh nyei fangx zeiv zeix cuotv baamh mienh, se ziux Tin-Hungh ganh nyei fangx zeix mienh daaih. Ninh zeix cuotv, benx, m'jangc, m'sieqv. Naaiv zorngx gengh duqv oc. Nuqv zuqc ndau ni. Waac zuqc dangh oc naaiv, mv mbietc bun mbuo. Naaiv 23 yiemc. Mbuo mangc taux 23 wuov yiemc nyei. Mv zeiz 28 yiemc loh. Naaiv jangx mbuo gorngv taux zeix cuotv m'jangc sieqv daaih naaiv. Yiem naaiv ga'ndiev 28 yiemc mi'aqv. Tin-Hungh buang waac bun ninh mbuo. Ninh gorngv, Meih mbuo oix zuqc maaih fu'jueiv hiaangx daaih buangv lungh ndiev. Buangv lungh ndiev naaiv oc, yaac gunv duqv mbuoqc lungh ndiev nyei ga'naaiv. Oix zuqc gunv yiem kuaaiv nyei mbiauz, yiem ndaamv-lungh nyei norqc caux nyungc-nyungc maaih maengc nyorng ndau-beih nyei ga'naaiv. Tin-Hungh aengx gorngv, Mangc maah! Yie zorqv yiem buangv lungh ndau-beih haih cuotv nyim nyei nyungc-nyungc laaih miev caux nyungc-nyungc ndiangx maaih nyim nyei buonv jiu, jiu bun meih mbuo nyanc. 30. Yiem ndau-beih nyei saeng-kuv hieh. Naaiv oc. Yie mv buatc mv bei. Jangx mbuo gorngv taux saeng-kuv hieh zoih yiem ndaamv-lungh nyei yietc zungv norqc caux haih nyorng ndau-beih maaih maengc nyei yietc zungv ga'naaiv. Yie zorqv nyungc-nyungc miev-maeng bun ninh mbuo zoux nyanc nyei ga'naaiv ziouc za'gengh hnangv naaic. 31. Tin-Hungh mangc ninh zeix daaih nyei nyungc-nyungc ga'naaiv buatc za'gengh longx haic, maaih lungh hmuangx yaac maaih lungh ndorm. Naaiv se da'luoqc hnoi. Naaiv Tin-Hungh zeix lungh zeix ndau nyei jauv se maaih mbuoqc naaiv. Naaiv yiem naaiv Tin Deic Douh da'1 zaang da'1 yiemc, se da'1 yiemc mingh taux 31 yiemc nyei Tin-Hungh zeix lungh zeix ndau nyei jauv se dongh naaiv deix Ging-Sou, yiemc mv zaang Ging-Sou ninh gorngv nzengc. Mbuoqc naaiv bieqc da'2 zaang nor ninh gorngv taux Tin-Hungh zeix lungh zeix ndau ninh longc mbu'ziex hnoi zeix liuz ninh mbuo maaih da'luoqc hnoi ninh hiuv dingh gong hitv kuonx wuov. Yiem da'2 zaang mingh. Mv baac naaiv yie mv koi oc, mbuo duqv doqc mv zaang nzengc mbuoqc naaiv. Liuz gorngv deix bun mbuo hiuv duqv gorngv, longc jienv haic mbuo hiuv duqv naaiv deix Ging-Sou. Mv nzunc hnoi mbuo buatc taux Tin-Hungh zeix lungh zeix ndau za'gengh maaih gorn maaih baengx. Tin-Hungh kungx longc waac gorngv hnangv, ninh cuotv nzengc mv deix yietc zungv nyungc-nyungc ga'naaiv daaih ninh mv zeiz longc buoz fai longc nyungc ga'naaiv zoux, mv baac ninh gorngv waac hnangv. Kungx cuotv liuz mbuo baamh mienh caux hieh zoih nyungc-nyungc ga'naaiv. Liuz Tin-Hungh, naaiv Ging-Sou gorngv jienv nyei oc, ninh gorngv ninh zorqv nie daaih nanv yietc zungv deix ga'naaiv naaiv cuotv daaih liuz ninh aengx, ninh gorngv waac hnangv, mv baac mv deix yietc zungv hieh zoih cuotv daaih. Liuz ninh aengx zorqv nie se kungx mbuo baamh mienh hnangv. Ninh zorqv nie mangc jienv ninh nyei fangx zeiv, zeix cuotv mbuo mienh daaih hnangv nor hnangv. Liuz ninh kungx gorngv taux mbuo mienh, ninh longc nie nanv daaih, zoux daaih biomv maaih maengc nyei qiex bieqc mbuo nyei mba'zorng, haih maaih maengc, maaih qiex tauv, maaih maengc ziangh daaih. Mv baac hieh zoih nyungc-nyungc ninh gorngv ninh longc waac gorngv hnangv, ninh kungx longc waac gorngv hnangv, zuqc cuotv nzengc daaih. Zinh ndaangc hnoi Tin-Hungh mv gaengh zeix lungh zeix ndau wuov zanc wuov, naaiv norm baamh gen naaiv mv maaih haaix nyungc ga'naaiv, kungx wuom hnangv nor. Tin-Hungh gorngv, Ging-Sou gorngv kungx wuom hnangv. Naaiv maaih Tin-Hungh nyei Singx Lingh fai qaqv fai nziaaux yiem naaic gu'nguaaic, wuom gu'nguaaic naaic youh mingh youh daaih hnangv, mv baac mv maaih haaix nyungc ga'naaiv. Mv baac nqa'haav Tin-Hungh longc waac gorngv hnangv, mv buo yietc zungv ndau-beih cuotv nzengc daaih oc. Liuz naaiv mbuo buatc mbuoqc horngh haic Tin-Hungh za'gengh zeix, Tin-Hungh zeix lungh zeix ndau nyei Tin-Hungh. Aeqv, mbuo maaih deix jiex daaih wuov mbuo gorngv taux haaix ndau wuov Bienh Gouv Hungh zeix lungh zeix ndau, yaac za'gengh maaih nyei, za'gengh zeiz nyei nor. Mv baac zien naaiv mbuo mangc naaiv Ging-Sou nor, mv zeiz Bienh Gouv Hungh zeix lungh zeix ndau. Mbuo nyei Tin-Hungh, maanc muonc nyei Ziouv, ninh zeix cuotv maanc muonc, zeix cuotv maanc nyungc maanc ga'naaiv nyungc-nyungc ninh zeix daaih hnangv oc. Laengz zingh camv haic, naaiv se bun mbuo hoqc hiuv taux naaiv deix Ging-Sou, hoqc hiuv taux Tin-Hungh zeix lungh zeix ndau nyei Tin-Hungh. Za'gengh maaih Tin-Hungh, mbuo horpc zuqc sienx, horpc zuqc zaangc ninh nduqc dauh Tin-Hungh. Hnangv nor, tov gorngv deix mbuox mbuo. Mbuo buatc naaiv yie hnangv nor zoux daaih, an naaiv computer naaiv zoux daaih nor, meih mbuo buatc yaauc nyei fai maiv yaauc? Se gorngv mv yaauc nor, dih hnoi heuc tov mbuo aengx mbuox daaih oc. Naaiv yie haiz se gorngv hnangv nor nor gauh mbietc deix bun yie, mv baac dongh wuov yie nuqv jienv sou wuov yie buatc mv mbietc bun yie, mv baac yie aengx doqc daaih njuonv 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 nyei. Naaiv hnangv naaiv nor buatc mv nangc njuonv, mv baac yie tiuv jiex mingh yietc kang yietc kang jiex nor haiz gauh donx deix hnangv. Yie mv baac mv zeiz hnangv nor nor yie haiz gauh mbietc deix. Tov mbuo bun daaih bun waac daaih se gorngv buatc mv mbietc nor, buatc mv yaauc, doqc daaih mv nzang fai buatc mv horpc zieqv mv duqv nor, mbuo gorngv mbuox yie oc. Aengx tov mbuo daux gaux weic jienv, tov Tin-Hungh nyei qaqv tengx jienv mbuo hnangv nor deix, mbenc hnangv nor deix bun mbuo siang sienx nyei fai mv gaengh sienx nyei, meih mbuo oix hoqc, fai mbuo sienx daaih lauh nyei maaih deix mbuo corc mv hiuv nzaangc, mbuo oix hoqc nzaangc fai oix hoqc ninh zien nyei Ging-Sou nyei leiz nor, mbuo caux jienv hoqc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun meih mbuo dauh dauh, dongh meih mbuo buatc nyei wuov deix. Tov mbuo tengx jienv juix oc. Juix bun meih mbuo nyei Facebook wuov yietc dauh juix bun yietc dauh, dongh ninh mbuo qiemx zuqc hoqc wuov deix wuov, bun jienv mingh oc. Liuz tov Tin-Hungh ceix fuqv meih mbuo oc. Aengx buangh jiex yiem da'nyeic norm, da'nyeic kang mbuo aengx hoqc jienv borqv jienv mingh oc.